Thilha thusim kahin lahkhom ho ana ngaikhom kit u hite. Akhatna a, Bible College. Masang lai a chun gollhang khat hi Bible sim dingin ache in ahi. Aumna mun toh a Bible simna ding mun chu agamlat jeh chun hostel a aum in ahi. College toh kinaicha a cheng ho chu a in uva pat akile tho jiuvin ahi. College kai ahung kipan tan ahi. Hiche gollhangpa akai masat pen ahi jeh a chun akihetpi koima aumpon, achangseh a chun ana lhalele jin. Hichun ajing a chun ama jong college ache ngai bang a chun ache in, akihetpi umlou jeh chun achang a chun alhalele jing tan. Hiche pettah a chun a Bible College kaikhompi gollhang melhoi tah khat hin hiche gollhangpa koma chun ache in aga kihetpi tan ahi. Amani jong ahung kihou hun le chomkah louva chun loi le gol phatah chu ahung hi hun tan ahi. Hichun gollhangpa dinga chun Bible College a atoukhompi ding le alhatkhompi ding loi khat chu akimu tan. Ahung kivop thei ngal hun tah phat a chun gollhangpa dinga chun college che jong chu anom chom lheh jing tan. Chule aloipa chu college student dang ho sanga chun aman Pathen thu jong aha het lheh jingin, chule a teacher hon ahetlou khat jong chu aman ahe jin ahi. Hiti hin anaseh a chun amani loicha kingailutna chu akhang cheh cheh jing tan. Hichun nikhat hi hiche loicha teni chu akihou hou hun in, holiday nikhat le gavah lele hite akiti hun in ahi. Holiday ahung hi phat a chun amani jong akitepna bang hun a chun akimuto hun in agavah lele hun tan. Amani jong akingailu lheh jing hun in, hichun nilhah nisa lhum ding kon lam ahi phat a chun aloipa chun gollhangpa koma chun, kho thim ding ahitan, nang jong kile tan, kei jong in lamin kile tange, tin asei tan ahi. Hichun gollhangpa chun aloipa koma chun, ikivop hun nahi la asot thim tan, ngai jong ikingailu lheh jing hun in ahin, tuni chan a kaloi phatah khat na in helou a kaum hi nommo kasa lheh e, gei jong agei naipon, na in het toh kom in, na in gei nahung thah nge, ati tan ahi. Ahin aloipa chu adah in nilhah hiti tan, ajoule hostel lhung gei kha le chun adang ho lunggim get unte, tin ada tan ahi. Ahin gollhangpa chun aha seival phat a chun aman jong nom asah lou phat a chun gollhangpa chu a in lang uva pui dinga chun anoppeh tan ahi. Hichun amani jong aloipa te in lam ajon hun tan, aloipa te in jotna lampi ho chu gollhangpan avet le aseidoh lou vang a chun nom asa mama jing tan, chomkhat setpi alhun jou uva chun aloipa te in chu apha hun tan. Hichun aloipan jong, ka in u namu tan, kho athim masangin nang kile loi jingin, ajoule lampi namu theilou ding ahi, ati tan ahi. Hichun aloipan jong gollhangpa koma chun, nakile phat le hung kinunghei hih peh o, na hostel lampi naphah tokah in hung kinunghei hih in, ati tan ahi. Hichun gollhangpan jong, ipi dinga em, ipi ti ham, tin adong tan ahile aloipan jong, ima atipoi e, ahin nakinungle phat le hung kinunghei hih o, atin ahile gollhangpan jong, henge, atin akile tan ahi. Hichun ama jong akile lang a chun aloipa te in lampi chu nom asa val in, lampi panga pahcha kitu ho chu avet toh kom in hostel lang chu ajon tan ahi. Chomkhat jouva chun aman jong aloipan hung kinunghei hih in ati chu agelgel le alung ahung theh in, kinunghei ding lungthim chu ahin gel pan tan ahi. Hichun aman jong aloipa chu angailut val le atahsan jeh chun aloipa sese a chun kinunghei louva chun ache phei tan ahi. Ahin achaichai nan ama jong kitem jou talouva chun akinunghei tan ahile ahungna lampi chu amu tapon ahi. Ahungna chu lampi hitalouva gammang lah ana hitan ahi. Hichun ama jong akicha val in hostel langa jamloi ding atin, akinunghei in ahile achen ding lampi jong um talouva chun gammang in ahitan ahi. Hichun ama jong gammang lah a chun amadondon a chun avah lele tan ahile, kho hung thim lang ahin, a hostel u jotna lampi chu ahung sohdoh in ama jong apetpet a chun hostel lang adel tan ahi. Hostel alhun a chun aman jong agelgel le aloipa chu mihem hilouva thilha ahi chu ahin hedoh tan ahi. Hichun ama jong akicha val in, nini lang chu akhose doh leu tan ahi. Chomkhat jouvin a holiday chu ahung kichai tan. Gollhangpa jong college lang chu ajon tan ahi. Ahin hiche ni chun aloipa chu ahung tapon ahi. Ajing a jong college a hung kit talou. Hitia holiday kichai jouva pat ahung kai lou phat na chun a teacher hon gollhangpa toh chun aha kivop jeh uva chun gollhangpa chu adong tauvin ahi. Ahin gollhangpan jong athilto ho ima seidoh louva chun a-imchah kheh tan ahi. Hiche nilhah lama chun aloipa chu gollhangpa manga chun ahung kilangin, gollhangpa koma chun, "Golpa, nahung kinunghei a pat na chun koi kahi neihet nahitan, mihemte bang bangin hung um kit jongleng kaloipa pen nangma mitmu a mihem hitalouva tilha a neimu ding ahitan, hiche sanga chun Bible nasimna in pontho tah in simin lang hung lolhing teitei o," ati tan ahi. Ajingin a teacher ho le asimkhompi ho alunggim val jeh chun aman jong athilto le amang chu aseipeh tauvin ahile koiman atahsanpeh pouvin ahi. Chule hiche ni a pat na chun gollhangpan jong aloipa chu avelin amu kit tapon ahi. Chule a teacher ho le asimkhompi dang ho gel danin gollhangpa loipa chu Bible College a kon Bible sim nom talouva ahai in agel tauvin ahi. Kaseinom chu ahile thilha jouse hi kichat lou ding ahi, thilha jong hi aphamo jong um chule apha jong um ahi. Hiche thusim a kon kimu dungjuiyin mihemte sangin thilha ten joh Pathen thu ahet joh uvin ahi. Hiche thusim a thilhapa jong hi thilha pha ahin, thilha ahi akihetna sasa a asochat lou ding akihet vanga Pathen thu ahol ahin, nang le kei hin tuhin Jesu Christa thisan jal a huhdohsa ihitauvin ahin, Pathen thu holngapcha jong i-um pouvin ahi. Thilha jouse phamo sohkei poi, thilha pha jong aume. Hitobang a chun nang le kei jong kachonse val tai tipoute, ichonphat nau jong aume. Ichonphat nau chu mangcha jing ute, ajeh chu ichonset nau chu cross a kikhenbeh tha a ngaidam changsa ahitauve ti haimil poute. Tun anina a school chapang kiti ahi. Masang lai ahin school college jong ana tam be lou jeh chun mun gamla a pat a school kai a genthei tah a hung ho chu oja hon avet uleh alungset jeh uva chun amaho dinga jong kilahna nopna ding toh lekha phatah a asim theina ding uva chun hostel khat ahonpeh tauvin ahi. Numei le pasal koikhom ding adeilou jeh uva chun girls hostel le boys hostel chu achom chom a chun asahpeh tauvin ahi. Hiche girls hostel a chu mi ahung um pan tan. Ahung um pan toh kilhon a chun Mary kiti nungah melhoi tah khat jong ana umin ahi. Mary chu boys hostel a um Boilin kiti pasal khat toh hatah chun akilungset lhonin ahi. Amani chu classmate ahi keu hilouva chun kho khat a kona jong ahi lhonin ahi. Hostel a um masang lhon a chun school ahung lhun phat le ahung lhon khom ji lhonin, akile lhon phat jongle kile khom ji lhon ahi tia chu kivop jing ji lhon ahi. Hostel ahung um pan lhon a pat a chun amani chu school tailouva chun kimutona ding phat anei thei ji lhon tapon ahi. Hichun pasal pan Mary koma jan le warden pa imut jou phat le kahung potdoh ding nangho hostel a, nang koma kahung ding ahi atin akilhah lhon tan ahi. Jan ahung hi toh kilhon a chun warden pa imut jouva chun Boilin le aloimi ni chu guhthim a chun hostel a kona chun ahung pot uvin, fence sunga kon achomdoh un girls hostel lang chun ache phei tauvin ahi. Mary in jong a window chu ahongin Boilin hung ding chu agalvet jing tan ahi. Hiche ni chu full moon jan ahi jeh chun lha jong avah in ahi. Mary chun lhavah noi a chun agavet le fence a chun mi khat atou chu amu tan ahi. Lha avah vanga chu jan ahi jeh a chun alim phatan akimu thei pon, apumpi a chun athim jingin Mary in jong alungset Boilin chu hidiham tin a room a pat a chun warden nu hetlou kah chun ahung pot in fencing lang chu ahin del tan ahile fencing chunga toupa kom chu aphah ding kon a chun amai chu agavet le amitchang umlou, anung lang ahom paipai chu amu phat a chun ahung nungjam le fencing khat langa Boilin le aloimi ni ahung chopdoh chu amu phat a chun amaho kom chu adel paipai tan ahi. Mary in jong athilto chu aseipeh le Boilin chun numei jan noi a achanga aum jeh a kicha val a thil jouse ahilou louva amu hidinga aginmo jeh chun ima in jong ana gel pon ahi. Chuin Boilin toh Mary chu lhavah noi a atou khom lhonin nomtah chun akihoulim lhon tan ahi. Chuin Boilen in pung chu aven ahile pung 12:30 in lhin phat na chun Mary koma jing le school kai ding ahiuvin, nang jong lut tan, keiho jong kile tauvinge atin, Mary chu akichat jeh a chun a room alhun kah gei a chun angah doh uvin, a room alhun lhun a chun amaho jong akile phei tauvin ahi. Mary chun window a pat alungset Boilen le aloiho chu avet na chun, hiche fencing a tou thilha pa chu girls hostel a compound sunga avale le chu amu kit phat na chun window akhah loi chel in aloiho koma chun agalum tan ahi. Alangkhat a Boilen teho chun lampi ajot pet uva chun Boilen in aloi teni maiso ahoilou jeh chun, ipi ti ham tia adoh le aloi tenin bai, tukal jan nu a pot ding ati jongle girls hostel vang che dingin sei kit tahih o. Ajouva chu Mary toh natou hon a chun, nangin namu lou vangin, nakom hon a chun mi avom dehduh khat jong atouvin, cigarette achem in ahi. Koi ham tia doh ding kati hon le nangni chu lhavah noiya nalim hon akimu in, ama chu apuma athim jeh chun kaki ache hon in, kahung seipeh ngam hon tapoi e, nomasa hih o bai ati hon tan ahi. Chuin Boilen in Mary thusei chu ahin geldoh tan ahi. Ahin Boilen in alungset Mary toh akimuto na thei hon chance chu jan mi imut nung jou ahi jeh chun, aloi teni kichat hon louna ding a chun, gatekeeper pa ahibouve, warden nu ahung khat le eikithopi dinga kakou hon ahi tin aloi teni chu alhem tan ahi. Ajingin school a Mary in Boilen amu a chun adel phei in, jan le hung ji tahih o. Hostel compound a khun jan hi fencing a toupa avah le le kamu jing e ati tan ahile, Boilen in Mary toh kimuto theilou ding chu agel theilou jeh chun, chutia nakichat na le kei hostel compound kahung lhun lhun phat le na window sunga kahin sei ding chu phat le hung doh o tin availhah kit tan ahi. Hiche asei vang a chun Boilen chu alungnom thei tapon ahi. Hiche nilhah a chun angaina bang a chun Boilen le aloi teni chu hostel a kon a chun ahung potdoh kit hon in, girls hostel lang chu ajon phei kit tauvin ahi. Ahung natna vang uva chun Boilen jong alung anom thim pon, ahivangin aloi teni chu kiche get inte tin ahetsah nom pon ahi. Alangkhat na aloi teni chu akichesa a hung hon ahi. Girls hostel alhun lhun uva chun aloi teni chu mun khat na aumsah in, ama che paipai in Mary window chu sunga agah se le Mary in ahung ahi ahet phat a chun Boilen koma chun ache kit tan ahi. Boilen le Mary jong atou ngai bang a chun atou hon in, akihoulim kit hon tan ahile aloi teni chun, hiche thilha kimukha kit ding ham tin gingkiu chan aum hon tan ahi. Chomkhat jouvin aloi teni lah a khat pa chu agah kihei le hiche thilha amit umlou ahom paipai chu amu tan ahile akom tah chun akicha val in aloipa aseipeh in amani chu ajam hon tan ahi. Ahin Boilen vang chu adalha hon tan ahi. Boilen le Mary jong akihou chaichai hon a chun Boilen in Mary koma, na window hong tahih in lang, nalut lut le imu paipai tan tin asol phei tan ahi. Chuin Boilen jong akile tan ahile anunga kengkhonung aja jing in akinunghei le koima amu pon ahi. Ahung hung le ajah kit phat a chun agah kinunghei le hiche thilha chu amu tan ahi. Boilen chu mi ngam ahi jeh chun jam louva chun ache ngai bang a chun ache in, dalhah tei ding agot vang a chun kengnung chu ahung nai cheh cheh tan ahi. Ahung nai cheh cheh phat a chun Boilen jong dihthei asa tapon ahung jam tan ahi. Alangkhat na aloi tenin mun khat na Boilen chu ana ngah hon dan ahin, Boilen hung jam amu hon a chun akicha dihset hon in, Boilen nung chu adel hon in hostel lang a chun ajam lut paipai tauvin ahi. Alangkhat na girls hostel lang a chun warden nu room pam a chun warden nun pasal ho kihoulim tabang ajah phat a chun window neo khat ahong in avelhih tan ahile, pasal chapang mi li tabang atou chu amu phat a chun hostel numei ho dai a hung hi dinga aginmo phat a chun warden nun jong mol akichoh in adeldoh tan ahile amun alhun lhun a chun pasal chapang ho chun agah sen got toh kitoh a chun amang tauvin ahi. Warden nun amu mu a chun a room sunga ajam lut tan ahi. Ajing jingkah matah chun warden nun athilto ho chu principal pa koma asei in ahile principal pan atahsan lou jeh chun ima in agelpeh pon ahi. Ahin hostel a um numei hon hitabang katoh ji e tia aha seival phat uva chun khosung tehse khat in, na hostel sah nau mun khu cemetery ahin, achunga hostel nasah khum jeh uva alha u lang ahi ati phat na chun principal pan hostel chu achon in girls hostel chu boys hostel kom mama chun asahpeh tan ahi. Girls hostel aloipa koma chun koima alutsah tapouvin ahi. Tun athumna a, gollhang khat, khosung khat ahin nungah khat hi ana umin ahi. Hiche nungah nu apa chun mun choma natoh neo khat amu phat na chun in chon ding ahin ti tan ahi. Hiche thu chu achanun ahet phat na chun alung anommo lheh tan ahi. Ajeh chu hiche aumnau kho ahi aneo a pat hung seilen ahi jeh a chun loi le pai jong ahouvin chule alha jong amongin ahi. Hiche nilhah a chun anu le apan bu neh petna in chon ding thu ahin sei phat na chun an jong ne nommo leuva chun aum tan ahi. Ahin anu le apan ajol jol lhon phat na chun aman jong alung ahin gel lhan, kin chon dinga chun ahung nom tan ahi. Ajing jingkah matah chun anu toh aman pot ding thil ho jouse chu asemtoh lhonin, apa chun thil le lo potna ding gari holin apot tan ahi. Hichun amanin jong thil le lo ho asemchai lhon jouva chun apa chun gari ahin puiyin ahung lhung chet tan ahi. Aman jong apet petna chun thil le lo ho jouse chu gari chunga aban het het un, ahet chai chai uva chun a in thah lang dinga chun akipatdoh pai pai tauvin ahi. Chomlou kah chun amaho jong a in thah uva chun agalhung tauvin ahi. Hichun amahon jong khothim masang a chun athil le lo ho chu aban lhoh lut uvin, ajing nikho a semtho dinga chun amoh koi tauvin ahi. Hitichun amaho jong sun nilhum a athilbolnau jeh a chun alelval uvin matah chun akicholdo tauvin ahi. Hiche nilhah jan khang kimdon vel a chun insunga thilgin chu hiche nungah nu chun ahin japan tan ahi. Ahin alelval jeh chun mit jong hahbut talouva chun a imul pai pai kit tan ahi. Ajing jingkah chun atho tho a chun room a pat na chun apotdoh in ahile anu le apan thil le lo ho ana dotoh lhon chu amu phat na chun aman jong nilhah a thil pohgin ajah ho chu anu le apa hi dinga ahin ginchat phat na chun amani koma jong tong lele talouva chun hitichun amo um tan ahi. Nilhum keh a athil le lo ho adotoh vang uva chun atamval jeh chun ajou man kit tapouvin ahi. Hiche nilhah a jong chun jan khang kimdon vel a chun nungah nu chu ahung khang kit in insunga thilgin ho chu ahin ja kit tan ahi. Hichun aman jong anu le apa chun thil le lo ho chu adotoh toh kit hi dinga ahin gel kit phat na chun ama jong ima gel talouva chun alum kit tan ahi. Chomkhat jouva chun kengnung gin khat chu ama lam jona ahung gin chu aja tan ahi. Ahin alelval jeh chun amit jong hah jou louva chun aum tan ahi. Hichun chomkhat jouva chun alupna chunga ahung tou lhah a chun alupna aponpha ho ahung nem lhon in aman jong apa ahisah in, Hepa, kichol lhon jing tan, jing le jingkah le kipan kit naute, atin ahile hiche jouva chun alujang chu ahung kijol in ahi. Hichun nungah nun jong, Hepa, nakhut chu avot na e, kichol jing tan, nalelval ding ahi, atin ahile hiche asei jou jouva chun alupna changa kona chun adingdoh in room a kona chun apot tan ahi. Ajing jingkah a ahung tho tho a chun phatvetna akive in ahile nilhah a apan atampina a agelna adeh pang chu ana dum in ahi. Hichun ama jong anu le apa koma chun alhai phei in apa koma chun, Jan nilhah a chu kadeh pang ina lo ham, adup tai e, atin ahile anu le apa chu alung adong lheh lhon tan ahi. Hiche jouva chun apa in achanu koma chun ipi ti ham tin adong in ahile achanun jong athilto bang tah chun aseipeh tan ahile anu le apan achanu koma chun, Jana imana katong lhon pon, chule napa jong matah in a imu tai e, atipeh tan ahi. Hichun apan achanu koma chun, Namangse a lupna chunga kona chu nakitah lhah nalu, nakitah dop hinte, atipeh tan ahi. Hichun aman jong seiding dang hebe talouva chun lungdong tah chun amo um tan ahi. Hitichun amahon jong bu aneh jou jouva chun abol ban u chu abol chai kit tauvin ahi. Hichun anu le apan jong tuni lhah le in koma cheng ho kihetona toh koma in a aneh in kou hite, ati lhon tan ahi. Hichun anu le apa chu nilhah aneh ding chu apotdoh lhon in aman a in koma ho nilhah a nehkhom dinga chun agakou tan ahi. Hitia a in kom ho agakou pet na chun hiche agachena in khat na chun achunga window a kona hin pasal khat in chatlouva ahin vet chu amu tan ahi. Hichun aman jong nom asa thei hih in akou chai chai a chun apot pai pai tan ahi. In alhun lhun a chun in a chun atouvin anu le apa hung kile chu angah tan ahi. Chomkhat jouva chun anu le apa jong ahung kile pai pai lhon in nilhah aneh ding ho chu asem tauvin ahi. Nilhah ahung hi hi a chun a in kom ho chu aban ban a chun ahung tauvin ahile hiche window a ding pasalpa jong chu a inkote toh ahung tauvin ahi. Hichun nungahnu chun amitseh a kicha tah in khatpa chu aven ahile, aningkoi khat na achanga atouva ama ahin vet chu amutan ahi. Hichun hichepa mu ngamlou jeh chun akisel lele in ahivangin, akiselna jouse a chun hiche pasalpa chu ana um jingin ahi. Hichun anu le apa koma sei ding atile anjou khat le khat kitomona hung hi kha get inte tin a-imcha akheh tan ahi. Hichun amahon jong ana neh jouva chun atoukhom un akihoulim tauvin ahi. Alangkhat na pasalpan avetvet jing ji chu nom asah theilou jeh chun a room sunga alhailut in, kot akikam khum in lupna chunga pon akikhu khum in alum tan ahi. Jingkho ahung vah vah chun akithoudoh in ahile, nilhah a anehnau helouva aum ho sese chu polanga abandop doh in asop tan ahile, lamlen a kona chun hiche pasalpan ahin vet kit chu amu phat na chun aman jong kong chu asop loiloi in, insunga chun alhailut paipai tan ahi. Hitichun hichepa toh chun niseh tobanga chun akitoh pa lhon tan ahi. Bazar ache jongle anung ajui jin, in a aum jongle window apat a chun ahin vet jin ahi. Hoilai mun a um jongle hiche pasalpa chun lhalouva chun anung ajui peh tan ahi. Nikhat hi nungahnu jong akigelgel le thangtom akisan, ajinga pasalpa koma chu thu khat beh sei din akigo tan ahi. Ajing nikho ahung vah vah chun ama jong dukan a thil lan ache in ahile, hiche pasalpa chun lampi panga kona ana vet chu amu tan ahi. Hichun ama jong hiche gollhangpa koma chun ache phei in, ipi dinga kanung najui jing nahi ham? Neijui jui hih in, nalimlim jong kakina cheh e, mu jong kamu nom poi. Tukal neihin kimusah kit hih in atin, alunghan khum jing tan ahile, akom avela um chule ache le vahle hon lungdong tah chun nungahnu chu ahin ve tauvin ahi. Hichun nungahnu jong ajahcha val in, a in lama chun ale jam tan ahi. In alhun lhun a chun anu le apan ipi thu ham tin adoh lhon vang chun ima aseipeh pon ahi. Hiche nia pat a chun nungahnun hiche gollhangpa chu mu jong amudoh tapon ahi. Nikhat nungahnu anu le apa khola achedoh pet na hin, ama changseh a chun in a aum tan ahi. Hiche ni chun ama jong achanga aum jeh chun matah chun lupna akijot tan ahi. Hitichun jan khangkim don ahin, room khat langa thil kikai gin aja tan ahi. Hichun ama jong akihong chapan tan ahi. Ajeh chu ama tailou insunga chu koima dang umlouva ahi. Chomkhat jouva chun alupna chu ahung kihot tan ahi. Ama jong tija tah a aum laitah chun, alupna noi a kona chun mi nui gin ahin ja tan ahi. Aman jong bedsheet chu aga hodoh in, lupna noi chu ave tan ahile, amanga jong mat khalou hiche gollhangpa chu ana um tan ahi. Alim le amel chu nidanga alim le amel toh akilou tapon ahi. Mithi mel apoh in, amit gei adom in, ane ho jong adom in, apum a chun thisan um talouva chun adang sen in ahi. Hiche pet laitah chun hiche gollhangpa jong chu lupna noi a pat a chun ol ol a chun ahung kitholdoh in, nungahnu umna lang chu anai phei tan ahi. Hichun ama jong akicha val in, aumna a kona chun adingdoh in, in a kona chun ajamdoh tan ahi. In a pat ajamdoh doh a chun gollhangpa te in lam chu atel paipai in, a in u alhun lhun a chun akot uva chun akhen nong jel tan ahile, gollhangpa nu le pa chu ahung potdoh in, numeinu koma chun ipi thu hitam tin adong tan ahile, aman jong achapan khosung ahung a pat anung ajui dan toh, lupna noi a ana kisel dan toh, tuni lha alimput dan, ajat chom dan ho jong chu aseipeh tan ahile, gollhangpa anu le apan jong adatmo in, achapa lim chu avetsah in, ama hi hinam tin adong tan ahile, numeinun jong henge ati phat na chun, gollhangpa anu chu tola alhu liuvin ahi. Hichun apa in numeinu koma chun, achapa kum khat masanga accident a athi dan chu aseipeh tan ahile, numeinu chu akichat toh athu jah chu akingval in, apetpet na chun khohelouva chun alhu tan ahi. Kho ahin hehet na chun anu le apa jong ana um lhon tan ahi. Gollhangpa anu le apan hiche nungahnu nu le pa chu thil umdan ho jouse chu ana seipeh tan ahi. Hitichun nikhat hi numeinu hin a in ho chu asuhtheng theng le mun khat ahin lim khat amun, hiche lim chu asuhtheng in aven ahile, hiche gollhangpa toh numei khat kilahkhomna ahin, hiche akilahkhompi nu toh chun alim hun akilo hun toh, akilo keu hilouva chun numeinu te kichonlut nau in a chu ana cheng uva ahin, amani hi kilungset lhon ahin, pasalpa athi phat na numeinu inkoten apasalpa haina ding tia aumnau in dalha a mun chom a achenpi u ahitai. Chomkhat jouva amaho ahung kichonlut paipai phat uvin, hiche gollhangpa lhagao chun numeinu chu ahin lai a adongmanu dan a chu agel a, ana jui jingin ahi. jan khat hi imut ding ati laitah chun, a window chu ahung kihong in kha ding ati a, akoma ache phei in ahile, kolanga gollhangpa ana tin chu amu tan ahi. Hichun aman jong apetpetna chun taona amangin ahile, amanchah chai a chun gollhangpa jong chu ana um tapon ahi. Hiche ni apatna chun akalkal in amu kit tapon ahi. Thusim chu hichena chun akichai tai. Thusim hi ingainom le lungset tah in like, share, subscribe ina bol cheh peh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve, aban ana ngah jing u hite.